Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, añárar murubbi sáb, bái, tuñí to turam bora umor iye bout zana mana asé, tojurba asé, bái. Asól óile ere duddu kalar. Moilla boiye de bidecót mazé ni, ere fil banaiye de Bangladecór kemot mazé. Buijjó na bái? Yar agottú Monge uggwá message diye tuáñra ICCr courtor fásala thaim tuáñra lorai no goijjó. Endilla uggwá message dil. Tóile message di baade zodi lorai goijjé hoile, hóde ICC courtor fásala gán ulti gil goi de hóde asé lorai goríyore. Hotá no buzó? Endilla ekkán bahana diyore tuli dibella, alsar fideo gori tuli dibella uwa. To yián sail, ar mot itara kintu ki goijjé? Itara Bangladec zaiyore amotto tinno gurufore milai diye. RSO, Islami Mahaz, ar uno hóde diba diya, ARA. Eibare Munna guruf kor, ki itar Nobisinna guruf kor, iba ariya. Tinuwa adda hoto ere maron goi. Te tara mocuwara gori last or mazé RSO no za. Baade Islami Mahaz loi de Munna guruf loi giye hori diya. Yián to añára dehó na. Ei guruf hín ar support no gori, te line like no gori. Tóile itara kintu maincóttu hóde RSO ye de Mog loi miliyore Islami Mahaz ore de Munna gurufore maijje. Tóile itara báfil de, inore mocuwara gori gile, tinuwa gile, ARSA yo loribo. Baade loriyore Mog bagire magile mottor. Ar giyan mazé ICC court or mazé honokkán zodi mosala zodi ekkana uldha mikká óile mottor, añára ARSA r fideo gori tuli felaiyum. Endilla gori plan gori goijjé de uwa. Toi ARSA r bútore elomdar nai, ARSA r bútore siyasot goriya nai, ARSA r bútore uán goriya nai, yián goriya nai. Endilla hudún tara gori, ya siyasotor part loi kemon mazé banai diya. Siyasotor part ot 500 manúic tuli diya. Murubbi siyasotor part ot dile siyasotor mahar ókkol in. Ama siyasotor part ot manúic lage dile itara goriyore, siyasot goriyore inore goijjil di diya. Toi itara siyasot bokkulun fele giye ni. De Sui Menge ye hoil de, Sui Menge hoiye de yiáno fele giye, Sui Menge báfil de ARSA loribo en thanjil. Te ARSA tohón tarar gulam no to. Tara icára soitto. Buijjó né? ARSA r bútore advice diya beci asé, ARSA r bútore endilla mahar ókkol asé. Toi ARSA inore plastic buli buzé. In to plastic. Buijjó né? Te ya ki zuraibo, ARSA r, YouTube ot tuli hóde, hóde Islami Mahaz, hóde baade giya ye hóde, RNU ye hóde, hóde ARSA r guruf, hóde hosur der, RSO ye hóde endilla gori Mog loi mili maijje. Hóde yar agottú to age mili, Mog loi mili maijje de, ye hoibara tuáñrattú huciyar ówa foitto no né? Tuáñra huciyar keno táko, ore ARSA r YouTube clip ottú hóde endilla uggwá asé. Hóde ARSA koumolla zan der buli, ARSA gela aiyóre gela tuáñra modot no gore. Endilla hóde asé uwa. Toi itara saáñjil de ARSA re, ARSA aibo en thañjil de uwa. Toi ARSA intu plastic hudun le duri, hudun le hone nura duri goribo, hori tara nizam mari bori, tara za, tara fus lo bori. Itara de, baade, oru tara adar gunne, Mogor adar. Intu hobor diye. Toi mocuwara goijjé de RSO ye, añára tin zon miliyore añára lorai goijjum boi mocuwara, RSO mocuwara di. Baade tuáñra agottú zaiya zaga lo, añára aiyír. Undu fura di. Kintu RSO r to, RSO r zin command de manúic ino endilla goijjé de, age yo de Borma mulukor mazé. Intekal ade kintu Bormar military hoi de. Dekíla de Mondur mazé hondilla gori nojuwan ókkol mari félaiye military ye hobor diyore. Ibá óilde RSO r plan. RSO r ham óilde yián. Ítara lani no goribo. Ítara hum, hum, ham gori duniya areggwá party asboi, statement lekibo. Baade ítara ar hodunore duraiyore ore adar diboi. Te age te RSO r military ókkol adar diye. Ine RSO ttún endilla diya fore adar. Adar diyore basai dibo. Toi ella dite dite tara maa boin uddá di fela RSO ye. Di bade no faille ar hodún bira didi, yá endilla are. Ar suttu maa bóin uddá sinno nai de, maa bóin uddá Moge magile di félaibo, Bormar military magi diye. Age Bormar military di félail na, yá ba Mogore dibo. Toi in tuáñra to hoi faro, toi in loi milor kiya? Toi zin ere komiti 500 boinne, in ROC banaiye de. In zin ore bútore siyasot paror lidar ókkol asé, hítara mocuwara di, Bangladecor government loi mocuwara gori, ei tinnúa banail de, in ore de Borma mulukor tabbe. Borma mulukor teccu Mogoro, military ro, ar maincor icara loi ere zin asé ya, bidecor maze zin asé ya, command loi. Ítara sail, ítara sail di no, Allar torfóttu ítara ki omiyong no. Ítara ze bout dile gori sail ya, omiyong no ya 500 moinno hoddi no, ítara saájje ítarare maince kobul goribo. Te ín ói ítara kobul gorai no fare, ítara mane toiyar gori no fare. Ei zin, 500 guruf accíl, ítara 500 gua giya boinne diya, murubbi boinne de. E 500 murubbi tin, ek gua guruf asé ítarattú. 500 guruf loi, fañs zon, 500 guruf loi mili 500 lidar óiye de na. Te ítara command dile manúic ítarar sáñtor maze no aiyé. Ítara táñjje de bidecor maze zin asé sáñt der, ítara añárar uore aibo, añárar ikká aibo, añárare foicá dibo, añárare bajet dibo. Baade kemot asé de manúic ino añárare sáñt dibo. Di báfil ne, te ítara iyan báfa iyan golot ói giyói. Te ítarar zedún siyasot bekkún felzar asé asé. Rohingyar zedún siyasot tola boro boro mahar ókkol bonera, Rohingyar in bekkún ítara dode felzai aiyer. Lasor maze duri dariyore Alsare dóra foribo. Te Alsare dótte gele ítara Alsar zagar maze ítara cín no fatto. Kuccu no goríyore tuáñra cín dibo né? Sára din bór Alsare ducmoni gorí, sára din bór Alsare kúni gorí tuáñrare cín dibo né? E tuáñra to honó ham goríya no. Uñri duri báñgi dóiya. E tuáñrare Alsar maze cín dibo né? E tuáñrattú héçam tali de ere maro goi. Tuáñra banaila no niya. 50 manúic to tuáñra toiyar gorí no failla. Buijjó né? Endilla ar bái ókkol. Iín óiye de bekkún plan program loi goijjíl ni, ar ARSA zodi aile mata ARSA firibo duli to diya. ARSA kitta aibo? Ar ARSA aileyó Moge no lorai no goittó. Buijjó né? ARSAr guli ítara sine. ARSA zodi aito, Moge enguri lorai no goittó. Buijjó né bái ókkol? Kiyólla ARSA aile toiyari gorí aibo. Endilla guru sófara man mafara fal no de. Buijjó né bái murubbi sáb? Iín ítara plan goijjíl de, amade óiba te plan fel giyé. Untu mana goijjé, kintu hoó tuáñra de maro goi. Iín bekkún Coibun tarar, Nusan tarar party, iín bekkún ARSA udda mili. E munna ekkana tura mura uri bole uçé to, Abdussalam tura mura, iínore ehón dabai dilo duwa. Dabai dilo de. Yián óiye de ítarar plan, ARSAr plan. Buijjó né bái? Ji, assalamu alaikum.